Oke guys, berjumpa lagi di channel saya ANS Cubes. Oke, pada kesempatan kali ini saya akan unboxing paket dari Cubika. Tapi sebelum itu, alangkah baiknya kalian klik tombol subscribe dan tonton videonya sampai habis. Oke, kita intro dulu. Oke guys, paketnya ini masih misterius. Langsung aja kita buka. Kita ambil gunting dulu guys. Oke, kita potong dulu. Ininya kita buang dulu ya guys. Nah, ini paketnya guys, ada bubble wrap. Mantap. Di sini ada dua barang, yang satunya saya unboxing di video kali ini dan yang satunya gua unboxing di video selanjutnya. Oke, kita ambil dulu. Wow, gratis stand Rubik. Biasa kalau beli Rubik di Cubika itu pasti gratis stand Rubik guys. Thank you banget buat Cubika. Oke, kita ambil dulu Rubiknya. Wow, ini bubble wrapnya guys. Nah, ini guys, Rubik 2x2 Mylong atau Rubik 2x2 Moju Mylong. Oke, langsung aja kita buka guys. Kok susah guys? Ini biasa ada pamflet kecil. Kita taruh dulu pamfletnya. Nah, ini video pertama saya unboxing Rubik 2x2 guys. Ini guys, Rubik 2x2. Di dalamnya udah kosong dan kotaknya itu simple banget, cuman ada Rubik sama pamfletnya guys. Oke, ini kita taruh dulu. Nah, ini guys, Rubik 2x2 Moju Mylong. Nah, ini warnanya agak frosted dan gak terlalu kerasa frostednya guys. Wow, mantap guys. Di dalamnya ini itu warna hitam guys. Oke, kita coba putaran pertama. Sandy, enak, smooth. Diputar itu enak guys. Wah, enak banget guys.
kita coba corner cuttingnya. Di sini ada logo Moyo Mofang Yoshi. Kita coba corner cutnya standar dulu. Habis itu kita mentokin. Begini masih enak, enteng banget. Kita coba langsung corner cut yang mentok banget guys. Ini masih pop tapi masih bisa dipaksa guys. Tuh. Kalau di tension ini bakal keluar performa terbaiknya. Setelah kita coba corner cuttingnya, kita coba reverse corner cuttingnya. Ini maksimal gini nih guys. Tapi kalau di tension dan dikasih loop silikon, ini bakalan reverse-nya bakalan mentok banget guys. Ini kalau menurutku warnanya bagus, standar, putihnya frosted tapi gak terlalu kerasa, kuningnya lumayan lah ya, merahnya lumayan, oranye juga lumayan, birunya lumayan, dan hijaunya juga lumayan guys. Ini udah agak mirip dengan Rubik 2x2 dan sudah agak mirip. Di sininya ini guys warna hitam, tapi kalau di sininya ini juga hitam, bakalan sama dengan Rubik Gun. Kita coba corner touch-nya. Wow, corner touch-nya mantap guys, kuat banget. Mantap. Kita coba lihat dulu pamfletnya. Boga penting ya. Ini juga gratis stand. Kalau beli di Cupika itu pasti gratis stand. Beli Rubik apapun. Ini karena saya beli 2 Rubik, jadi dapatnya 2 stand guys. Oke. Ini. Oke, cukup sekian dulu video unboxing kali ini. Sebelumnya jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Semoga channel ini berkembang. Oke, sekian dulu videonya.